Army mi tekä Eastern Jikäny. White Army mi tekä Eastern Nuer kɛɛliw. Under giadɛ wurɛ mi cɔalɛ Kaŋ Makanɛ. Ɛn walɛ mɛ cɛ bä raar kɛ warning mi cɛ thop. Kɛ ba cɔl warning, kɛ ba cɔl decree, kɛ ba cɔl mɔ cia cɔl jɛ mɔ. Ca thop kɛ Kaŋ Makanɛ. Kɛ Kaŋ Makanɛ. Kɛ White Army Jikäny mi thop nɛ kɛ warning. Ɛ kui̱ kä wä nɛnɛ yɛn a wiak ben yɛn a mi ciaŋɛ thi yɛ garar. Kä ciaŋɛ ɛ thi yɛ decision mi mɛkɛ kä ciaŋɛ ɛ cia raar cia jɛ nyuth wä nɛnɛ. Kä kɔn takɔ kɛ leadership takɔ garar akɔ. Ca la liɛŋ kɛ na la ŋa̱c kɛ ni wä a yɛn ji̱ lɔrä. But mi cia tekɛ mi cia ka̱m raar mi cia lar nɛnɛ ca kɔn lo̱k. Ciɛ mëë ca nɛ ciɛ mëë ca lar a kɛ ŋa̱c ji̱ käc kä ca lar a gaat ban gak kä ca lar a gaat duɔ̱ɔ̱r rial wä kɔn. Ci nɛ gak kɛ jaŋ mi näk nɛ yɛ jaŋ. Ci nɛ näk kumɛ näk nɛ jaŋ. Ci lɛ kumɛ ŋäc nɛ mi näk nɛ. Ɛn täädi mɛ ci White Army cɛ ku pay bɛ raar kɛ garar. Kä garar gɔaa ni wä biɛ liŋ. Kɛ biɛ cɔl decree, biɛ cɔl garar kɛ thok jalab ni, cɛ rɛ kɛ mëëdan, mëë la bä ni mëë raak garar jumhuri. Iliŋ la garar mi ca lar ɛ White Army. Kä warning ɛmɛ, wɛ kä yɛn Nuɔrä kɛn ja̱ŋɔ. Yɛn Nuɔrä ti kɔn tia kɛɛl kɛ ja̱ŋɔ. Garar ɛmɛ wɛ kä yɛn Nuɔrä ti kɔn tia kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa bia ji̱thun pal piny. Kä wä nɛnɛ ɛn garar ɛmɛ, ɛn warning ɛmɛ, ɛn decree ɛmɛ. The first time ba lar ɛ White Army, first time bi White Army bɛ duɔl lar, bɛ luɔn ni wä nɛnɛ ɛ ba liŋ ɛn a diaal ɛ first time. Kä first decree bɛ ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ kä White Army kä Eastern Jikäny kɛɛliw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Kä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn cia kɛl Nuɔrä mäni yɛn wä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Garar in ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ kä ba nyɔk kɛ gɔ̱a̱r, ba nyɔk kɛ kuɛn kä diɛ bia nyɔk kɛ jiäk run kɛ muɔlä ba nyɔk kɛ gɔ̱a̱r kɛ tet. Ɛ ba bia nɛn ca tha̱a̱ny ɛ White Army first time. Dɔ̱ŋ bia warɛga White Army nɛn kɛ payɛ nɛn. Bia warɛga ni White Army ti karɛ kɔn nɛn bia kɛ nɛn. Kä bia garar White Army bia kɛ liŋ. Ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ. Kɛ ɣöö ca gaat Nuɔrä ca kɛ nä rɛy buɔ̱tdä. Gaat ti kɔn ca nä kɛ gaat Nuɔrä cäŋ tekɛ kui̱ mi kɛ nɛy gɛ̈r kɛ nä buɔ̱tnä. Kɛ ɣöö ca tuɔɔn wä nɛnɛ. Ɛ ca na nä kɛ duŋ buɔ̱tnä. Ci Kaŋ Makanɛ jɛ lar. From Ethiopia. From border duŋ Ethiopia. Ɛ wä manɛ Makal. Kä Naar Sobat nan, garar, liɛŋɛ jɛ gɔaa, kä Naar Sobat nan, thilɛ bo̱t mi bi jal. Thilɛ bo̱t mi bi jal, liɛŋɛ jɛ gɔaa, garar kä Kaŋ Makanɛ, kä White Army, kä Eastern Jikäny ca lar thilɛ bo̱t mi bi jal kɛ Naar Sobat nan. Ca wä yiër nan kɛɛliw ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ from today. Ji̱n mä ji̱n gɛr bo̱dä, bä gɛr i̱ bo̱t. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n Nuɔɔr, muɔc ji̱ rɛy bo̱dä White Army ba inä. Liɛŋɛ jɛ garar ɛmɔ gɔaa. Ciɛ garar mɔ mɔ jiök, kä ciɛ garar rɛydɛ kɛ ruac. Mä ji̱n gɛr bo̱dä, mɛ jiɛ yi kɛ bo̱r rɛy bunyä. Kulɛ ben ni tɛkɛ ti naŋ i̱ Makal, ba inä. Kä mi wa i̱ mum kamä Makal. Kɛ bo̱r kɛ Naar Sobat nan i̱ bi̱i̱kɛ, ba inä. Garar ɛmɛ, liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ yɛn Nuɔrä diaal, kɛ yɛn ji̱ but kɔn tɛrɛ but ba ka̱m piny. Thilɛ bo̱o̱t mɛ bi jiɛɛr ro̱l buny nä mɛ naŋ budhaar mɛ naŋ ɛ Makal. Ɛ garar duŋ White Army cɛ thuɔ̱k. Thilɛ bo̱o̱t bi nyɔk rɔ jiɛɛr kɛ dee yiër, whether ca warɛga gɔ̱r ɛ kuädi in IO, whether ca warɛga gɔ̱r ɛ ŋa. We not complying with those paper anymore. Ca lar ɛ White Army. White Army cɛ lar, we not complying with any paper, kɛ bo̱o̱t mɛ bi jiɛɛn, mɛ wä Makal. Whether ji̱n ta̱ jɛ Nuɔrä, wi̱i̱ mi bo̱o̱t gua̱a̱th diɛɛr yɛ thi̱n ɔ. Thilɛ tijariya, bɛ ro̱l bunyä, kɛnɛ South Sudan cɛ ŋuɔ. From today, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thilɛ business between Makal kɛnɛ ro̱l bunyä cɛ ŋuɔ. Ɛ garar jumhuri, kɛ garar mi ca lar, ɛ Kaŋ Makanɛ kɛ Eastern Jikäny. White Army, head of the White Army kɛɛliw kɛ Eastern Jikäny cɛ garar cɛ ka̱m raar, cɛ lar thilɛ bo̱o̱t mɛ bi jal. Kɛ kɛ rɛy yiër kɛɛliw. Ji̱n gua̱n bo̱o̱dä mɛ wi̱i̱ wä jal, wa ji̱ wä mumɛ White Army. You done. Kɛ ɣöö bo̱o̱t jälɛ kɛ gua̱a̱th White Army. Kɛ ɣöö White Army kɛ Nuɔrä. Bo̱o̱t jälɛ kɛ rɛy Nuɔrä. Ɛn bo̱o̱t mɛ wi̱i̱ wä ben jälɛ kɛ warɛga. Ɛ cäŋ ɛ warɛgak mɛ ben ni kɛ ci nɛ nyɔk go̱r. Ɛ Garaar Ka̱ŋ mɛ kɛnɛ White Army. Thilɛ But mɛ nyɔk kɛ cuan kɛ Buda mɛ wä Makal. Dee cuan kɛ Buda derɛ bɛ pek kä matar jɛ thuɔ̱k. Dee cuan kɛ Buda derɛ pek gua̱th ti kɔn derɛ bi ji̱ thi̱n jɛ thuɔ̱k. Lakin thilɛ But, thilɛ tijariya mi nyɔk rɔ jiɛn kɛ wä Makal. Amäni yɛn garä ji̱ käny kui̱ mi la gaat duany diɔ̱ɔ̱kiɛn kui̱ mi. La yɛn gaat jaa gaat ki̱i̱r ɣɔ̱kiɛn, gaat ki̱i̱r ɣɔ̱kiɛn kui̱ mi. The same thing, thilɛ Buda mi nyɔk kɛ naŋ, mi naŋ kɛ mi jiɛc mi wärɛ ja̱a̱n ɛnɛ kɛ kui̱ mi. Cɛ bɛ ŋuɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Garaar ɛmɛ ɛ Garaar White Army in general. Amäni tijariya ka mi buny ni kɛnɛ South Sudan cɛ ŋuɔ. Bi jal tijariya ka mi buny ni bɛ pere ka ja Buda thilɛ mɛ ikɛlɛ. Lakin Buda mɛ bi border South Sudan bɛ across. Ɛ wɛ kui̱ mɛ ɛnɛ cɛ bi tuɔɔk. Nɛ car nani ca lar mi lar kɛ cɛ car mɛ lar mi jiɛc ni rot buny ni. Mɛ wä rɛy, mɛ bä South Sudan. Palɛ jalɛ ni walɛ yini kɔ la jalɛ kɛ jɛ car mɔ mi wa ji̱ wä jiɛ White Army kɛ car mɔ ci thuɔ. Car mi wä kɛ jɔk mi wä ni Maiwut, car mi jɔak mi. Ɛn car mɛ mɔ business. Ya la rɛ kaŋ ma kanɛ kä Eastern ji̱ kä nyin wä ɛn car. Ɛn car mɛ bä rot buny ni mɛ bä rɛy South Sudan palɛ jalɛ. Garaar mi ca lar kä ba gɔr kä ba poth kä bia jɛ nin. Kualɛ kɔ la ni jɛ. Ɛ cɛ rɛ Garaar kɔ la kɔn kuɛn kɛ kualɛ kɔn kuɛn jɛ yɛ Garaar kɔ yɛ cop kä ŋä. Kualɛ kuɛn jɛ yɛ wunɛ ni ca lar ɛ kaŋ ma kanɛ thilɛ tijariya between South Sudan kɛnɛ rul buny ni cɛ thuɔk. Business between South Sudan kɛnɛ rul buny ni ca ŋuk ɛ White Army. Thilɛ business mɛ bi bɛ rɛc mɛ wä rɛc South Sudan mi wa ji̱ wä käp ji̱n ta̱a̱ jɛ rɛ mɔ. Cäŋ ji̱ Nuäär ba ilɛ ri ma lar kɛ kä ram mi jɔr. Garaar kaŋ ma kɛnɛ. Amäni yɛn tujar kɔ la naŋ bɛl rɛ ja̱a̱n naŋ ŋut rɛ ja̱a̱n ca lar ɛ kaŋ ma kɛnɛ. Ɛn wä from today White Army cɛ lar thilɛ tijariya between mɛ bi bɛ rol buny na ɛ wä rɛy ɛ wä Makal. Garaar kɛlɛ nɔ Garaar ɛ wä rɛ cɛ jiɔn nɛnɛ ɛ kaŋ ma kɛnɛ is a matter of time. Nɛnɛ cɛ ruac Kunyurä. Cɛ Kunyurä kaŋ ma kɛnɛ ɛ dec. Ɛ ram mi kuäär mɛ kuäär White Army cɛ lar ɛ jɛn. Ɛ kaŋ ma kɛnɛ cɛ lar ɛ nɛnɛ. Ɛn Makal is a matter of time. Ka yɛn cɛ bi jiɔn nɛ inɔ bɛ wä Makal ɔ cɛ mɛ lar kɛ. A thaŋ White Army bi ni cip kä Makal within this no. Cɛ jiɔ Makal is a matter of time. Yɛn ji̱ Makal, wä ti kɔn tekä Makal. Ɛ wä ba yɛn nä, ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ wä ma go̱rɛ yɛ. Ram mi ci jɛ kä Makal ɛ ma go̱rɛ yɛ. Yɛn diɛ lar yɛn ɔ, ka yɛ kɔ lar mi kɛn ni, kä thilɛ mɛ kɔ ruac thin, action. Nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ruac, cɛ go̱r kɛ wä ba lɛ discuss, cɛ go̱r kɛ wä ba lɛ lɛl. Bɛ wi̱i̱ na wä bɛ ni yɔɔt dɔ̱ŋ ba bɛ discuss yɔɔt ni walɛ kɛ thiaŋ. Ba lar ni yɛ Garaar i̱ ca lar the first Garaar mɛ ca lar ɛ White Army. Ɛn wä nɛnɛ liŋɛ gɔaa ji̱ ram mɔ kä ciɛrɛ kɛ na kɛn. Ɛ first Garaar mɛ ca lar ɛ White Army. Ɛn wä duɔ̱p yiër jɛ cuɔ̱ŋ. Duɔ̱p raar ni jɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ business kä ba mɛ naŋ Makal, kä thilɛ business ba naŋ rɛ ja̱a̱nä, mɛ naŋ kɛ rol bucnä. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nyɔk kɛ la duɔ̱ɔ̱p mɛ bɛ rɛ nyɔk kɛ jal, kɛ bä rol bucnä, mɛr ni rɔɔdun. Bi jal nɛ caap ti kɔn in jäl kɛn, caap Nuɔ̱ɔ̱r in jäl kɛn bikɛ jal, lakin ma ji̱n jɔr, ma ji̱n ja̱ŋ, cu bɔr rɔ mɛ cuɛ cross. Kä ma ji̱n ja̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r mɛ nuŋ ma ja̱a̱ŋ, ba ji̱ ŋi̱i̱c nɛ wänɔ. Amni duŋ White Army bɛ lät, from today and onwards. Ci ɣɔɔ thil mi cɔal ɛ banɛ lat. Kɛ ni riɔl ja̱a̱ŋ kä Upper Nile jɛ thuɔ̱k. Bi kɔn mal, bi kɔn mi lɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ malec. Jɛn cä lar yɛn ɔ, kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ malec. So baba lar yɛ Garaar mi ci ben let. Yɛ wä liŋ ni walɛ Garaar mɛ, Garaar mɛ ful. Lar ɛ White Army ɛ walɛ mɛ. Kɛ ɣöö ji̱n walɛ bi ɛ kui̱c ɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 17 kä pay 12. Mi lar kɛn ɛ Garaar ɛmɛ ɛ White Army. Ɛ cäŋ kä 17 kä pay 12. Ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ ci mɔ Garaar ɛmɛ kuɛ cäŋ ɛ lat kɛ jɛ. The first Garaar mi ca lar ɛ White Army. The first mi cikɛ bi warning mi kɛ bi raar kɛ jɛ. The first decree mi ca lar ɛ White Army. Ca lar ɛ Kaŋ Makan ɛ yiër ɛmɔ yiër yɛn mi yiër Sobat ɛmɔ kɛɛliw thilɛ but mi jal kɛ jɛ. Cäŋ ɛ ji̱n tajir kɛ cäŋ ɛ ji̱n ŋa. Bä nyɔɔn ni jɛ kɛ rit pi̱n ɛ kɔn ci bi lit. Cäŋ ɛ ji̱n tajir cäŋ ɛ ji̱n ŋa. Nathsobat thilɛ business in muɔɔr mi wä Makal. Ma ji̱n tajir ma ti kɛ bot. Ku pak ni bot mi thilɛ bua wee thin in bot. Ɛ jälä kam raŋ kɛnɛ Makal kɛ raŋ. Ma ji̱n tajir jälä kam raŋ kɛnɛ Makal. Cu pemɛ nɛnɛ cɛ ŋuɔk. From today pemɛ cɛ ŋuɔk. Kuay wä jiɛɛr i̱ bo̱dä ba ŋa̱c ɛn wä ji̱n. A ji̱ ram mi ca ja̱a̱ ja̱a̱. Thilɛ päl. Mi ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ run kɛnɛ muɔlä. Cu na bi bɛl kä cu ram bɛl yɛn ciɛ man ram mɔ cuɔr bi rɛy ca raanda ca nä. Ɛ White Army ɛ ca raanda nä ciɛ nyaŋ wunä White Army ɛ White Army cɛ kɛ raar ɛ cɛ lar. Ɛ kɛ duɔrä tuɔɔk kɛ run kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛn wä la biarä wä ben ɛ wä la̱c kɔn ɛ ca raanda ku lɛl nɛn ɛ jälɛ kɛ jälɛ ni kɛ jalɛ kɛ bo̱o̱t ɛ nɔw. Ram mi jäl kɛ bo̱o̱t mɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi jäl kɛ bo̱o̱t mɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ tɛkɛ riɛk.